Anh than đà. Acha bai noro bor thang tong tini asu dolma dol sakai Sung tini kondo sarao sung tangi tongo sung kondo sarao tampaki thang sung jara hi okhom kuri kuri hini khnao chi yang thake bo ang te bo kuri hini khnao sung amrong na kisa chumung kanmung bangmani bagai che tangi tongo noro koijona rok thanga na kya chini ko tutel hangka 50 jona rong na 50 jona rok na gandor bo bodol ni tini asu hom dodom kai phunugri na thang tong sung ka lam katal bodol na hambai bai no acha basai noro bosu jor nung bosu jor ti khat tong thong jak tini ma belai belai bin kha thong thong mani ani khasrong man dini sung honi theke thus tholai liya thalai na hanai saiju khaina bagi kha tong thong lai ja khai adiba engkai nong maichu muichu rokai betai ki aro ব্যবস্থা tong nai sa khina dikija মাঝে মুজু রখাই ছাইমিয়া নিজি নিজি নকিসা খাইলাইয়া না খাইলাই দং লাইটা aro songnani সম্ভব na to krai hai da engkai basai norok tini tam tam banga thang tong Chung tini rizai rok tongo blanket rok tei serai rok ni put tei shoe rok tei kisa boyos korong ni bagai dulai rok tujak tongo norok tini bufun simi reading lai kha oita rong simi reading lai tini time na hamani to chaitan simi hin sajak kisa garin bagai problem ni bagai tab kisa wait khaima tong lai kata okay te saptan pore lam lai nai tei